Assalamualaika ya Nazarullah, PKI laknatillah, bansa peunjajah, bansa peunjuah, kah bansa peubloe nan bansa, bansa poh bansa. Saleuem keu aneuk nanggroe. Saleuem seujahteura, saleuem mulia untuk tapeubangkit bansa bak jalan nyang gét. Walaupun meuribée-ribée rintangan, bahkan dikejar, diincar oleh para antek-antek PKI, tanyoe teutap seumangat dalam tabela ateueh keubeunaran dan seumata-mata untuk tabela agama tanyoe bék dipanco nanggroe dan bansa tanyoe bék dipeurusak di bansa PKI. Dalam video nyoe lôn peugét khusus video nyoe keu si Nazarullah, awak jidoh ujong rimba. Nazarullah, kah awak jidoh ujong rimba, sungguh ceulaka kah. Kah sidroe bansa Pidie, kah darah Pidie, lôn darah Pidie, lôn bansa Pidie. Tapi sungguh sayang, sampai meupalet kah rhot keu klub PKI. Jinoe lôn neuk peutanyakan bak anggota-anggota PAS nyang na di Jakarta. Meu'ah cakap, lôn lakée meu'ah mandum bak anggota-anggota PAS nyang na di Jakarta. Peue ureuëng droeneuh ka siap jipimpin lé PKI? Peue antara ureuëng droeneuh seukian ramé anggota PAS nyang na di Jakarta, peue hana neusadar awak droeneuh nyang bahwa si Nazarullah nyan PKI? Saboh bukti jih PKI, lôn bansa Aceh, lôn darah Aceh, lôn peugét video keu Jokowi, jih beungéh keu lôn. Ilapor lôn buet jih bak Kapolri, bak Kapolisi, sigala macam ilapor buet jih, keu jih lôn goyang. Hayeue that. Ketua Pemuda Jakarta. Lôn sarankan bak aneuk PAS, sigohlom ureuëng droeneuh ipeukaco lé PKI, ipeukaco woe lé PKI, Nazarullah neupeutreun dan neupinah daripada anggota ureuëng droeneuh maupun jih ketua, silakan lengser seucepat jih. Nazarullah nyan PKI. Jih PKI, walaupun jih na peureunah ipuwoe jeunazah almarhum, lôn lakée meu'ah bak keuluwarga almarhum, almarhum Ban Basri nyang ka padum buleuen likot. Walaupun jih na peureunah ipuwoe jeunazah almarhum Ban Basri, tapi nyan kon ngon péng jih, tapi péng kutipan daripada aneuk rantô-aneuk rantô nyang na di Jakarta. Cuman jih meugaya sagai, meugesing sagai. Dan jih peureunah jiba fitnah keu Habib Rizieq teuntang masalah Habib Rizieq geucat meusum deungon lonte nyang na di tanoh PKI. Jih teumasok peungikut untuk peubeutôi kata-kata PKI. Peue kheueh uroe nyoe jih gohlom seb nyata jih PKI? Lôn tanyong bak aneuk PAS, peue jih gohlom seb nyata uroe nyoe jih bahwa jih PKI? Meunyoe ka seb nyata jih bahwa jih uroe nyoe PKI, neulengserkan jih daripada ketua ureuëng PAS. Malée that kamoe aneuk rantô nyang na di Malaya, ketua PAS bansa kamoe nyang na di Jakarta, tapi utak PKI. Meulayu uroe nyoe ulôn himbaukan sigoe teuk bak aneuk PAS, lengser Nazarullah nyan, dan bék neupeusepelekan, bék neupandang jih kareuna jih bansa Aceh. Beuneuteupeu uroe nyoe beuh, beuneuteupeu uroe nyoe, barakon takheun keu bansa Jawa poh bansa Aceh. Beuneuteupeu uroe nyoe beuh, bansa Aceh nyang panco bansa Aceh. Dalam bansa Aceh ramé that PKI, tapi gohlom beurani dipeudeuh muka secara langsung, hanya beurani peudeuh muka kadang-kadang baru lewat media, lewat komentar. Di sinan tanyoe tacék, lôn darah Aceh, lôn beungéh keu Jokowi PKI. Jokowi ka beutôi-beutôi anti PKI. Lôn hana goyang, walaupun lam padub uroe likot nyoe baroe lah, baroe na troh polisi u rumoh lôn untuk jak cari lôn. Tapi lôn lakée meu'ah bak keuluwarga lôn, bak ureuëng syiek lôn rayeuk that-that. Lôn lakée meu'ah, lôn lakée idin, doa sagai bak nyan. Lôn gohlom peureunah goyang ateueh ancaman-ancaman antek-antek PKI. Sabab lôn beukata ateueh beunar. Lôn kritik, walaupun lôn saát nyoe beunar lôn didrop di peunjara dan sebagainya, dipoh dan sebagainya, lôn gohlom peureunah goyang. Dan sigohlom Jokowi dilengser daripada Presiden PKI laknatillah, lôn akan terus lôn keluar beusuara lôn untuk bri seumangat keupada bansa. Teutap lôn ajukan bansa. Kon lôn untuk peungaruh provokator kon. Lôn peugah nyoe ateueh garéh nyang na. Adak polisi-polisi nyang na di Aceh nyang polisi meuagama na seumiké cit. Pak-pak polisi nyang na di Rimba Aceh na seumiké cit nyan. Ka hana seumiké. Peue salah kata-kata lôn peubeutôi. Cuman ureuëng nyan hana pat geupeugah haba kareuna ibeuh jabatan, kareuna nyang kuasa di ateueh PKI uroe nyoe, PKI. Maka tanyoe rakyat harus talawan, harus tabangkit. Tapi nyang peureulée peugah dalam video nyoe, keu kah Nazarullah, Nazarullah kah awak didoh ujong rimba, masa nyoe masa Jokowi, kah jeuet ka teriak-teriak, "Tangkap dia Kapolri, tangkap dia Kapolri." Tapi abéh masa Jokowi, meunyoe lôn jidrop, na masa lôn nyang hana maté lôn lam peunjara, akan na masa lôn teubiet lam peunjara, meunyoe lôn jipoh hana maté lam peunjara, na masa lôn teubiet lam peunjara. Tapi abéh masa Jokowi, kah kon malaikat. Kah sama ngon lôn, hamba Allah. Jinoe jeuet ka kuk-kuk kah jidrop lôn. Meudarah até lôn, Jawa kuk lôn jidrop lôn, jipolisikan lôn. Ilôn kuabaikan, kuteupue nyan PKI wajar. Tapi uroe nyoe bansa Aceh kah bansa Pidie, lôn bansa Pidie, tapi kah uroe nyoe sibagoe keutua pas nyang na Jakarta, ka ôk-ôk lôn ka yue drop bak polisi, meudarah até lôn keu kah. Hana peue. Ka beukah sidroe ka bangga-banggakan droe seolah keutua pas. Tapi hana peureulée kuhaba nan keuluwarga kah sigala macam. Jangankan nyang laén, seundiri keuluwarga kah. Amé eu kah, dicap kah antek PKI, kah peunjilat PKI, peunjilat Jokowi kah. Nazarullah, camkan kata-kata lôn, beuseunang-seunang dilée seumasa Jokowi. Ka ingat Nazarullah, nyoe kon sigoe bangai. Assalamualaikum, ya Nazarullah. Kah, ka ingat. Kuk seupuah-puah jih.